welcome back to another season. Ketemu lagi dengan saya, Aulia. Kita akan membahas Sista Squishy Tag. Saya bukan hanya bersatu ya, saya hanya berdua dengan sepupuku. Hai guys, nama saya Fahri. Ini sepupu saya, Aulia, yang tadi berkenalan. Kita akan membuat Sista Squishy Tag. Caranya tuh kayak dia pilih-pilih sukaan aku yang kayak mana-mana saya bilang kalau squishy jumbo yang paling disuka, kita cari. Kalau saya bilang tidak, jadi kita dituangkan bedak. Ini bedak ya. Dah lalu squishy jumbo yang paling disuka. Kau cari lah squishy jumbo. Kayak mana jumbo tuh? Ini ke yang mini jangan. Yang punya kau. Dah, kita sudah pilih. 1, 2, 3, go. Saya pilih ini. Katanya dia suka dengan ini. Saya suka dengan ini. Makanya yes, squishy Jadi ini kau bilang salah ke betul? betul. Betul. Itu betul. Yeay, kita benar. Dah. Squishy mini favorit. Dah, let's Tekan di bawah ini ya guys. Itu. Cari, kita cari. Ini guys, squishy kuenya ya guys. Warna emping guys. Tuh, tengok Coba kau belakangnya. squeeze, jangan pakai kuku. Tuh. Ininya enggak selalu guys. Ini squishy kesukaan teman aku nih sebenarnya, Aulia, dan dia mengabari ini punya dia, dan kita buat video squishy dia. Dah, Yes. kau bilang ini betul, kau salah. Betul lagi, Ini betul. dia menang guys. Nih, Dah, sampai jumpa guys. belum ya selesai. Squishy yang tidak dipeduliin. Let's cari. Jom kita cari. Doa. Dah. Squishy mini favorit. Dah cari. Saya mau cari ini. Saya carinya ini kue nih guys, bungkusan kue. Ini saatnya kue ya guys. Jadi, kau bilang betul ke salah? Salah. Salah. Jadi Soal saya yang ini. Jadi dua-duanya salah guys. Apa tuh topi aja. Dulu ya guys. Ya kita kasih. Saya kasih sebelum Bedak. saya dulu. Sedikit aja. Sedikit. Nah, tadi. Jangan lapus. guys, Udah. Nah, kasih bedak sedikit. Oke, kamu tuh sedikit. Mana bedaknya? Tengok bedaknya mana? Tuh. Ada busa aja sebenarnya, ada abang papi itu. ini guys, beda aja. Nek, Gulung-gulung. sedikit, bukan banyak. 2 tangan gini. Yes, maaf ya guys. Kita hari ini membuat Ini udah dicok. Ya. Habis itu squishy yang tidak dipeduliin. Let's cari. Saya pilih ini. saya pilih ini. Ini guys, squishy saya. Ini soalnya kotak guys, bentuknya sayap ya. Kok. Saya yang guys. Nggak ada yang ketinggalan. Hari ini kita akan Nah, membuat squishy jadi- yang baru. Belum. Dia, kau bilang betul ke salah? Betul.
Salah. Ini enggak dipeduliin. Yang tidak dipeduliin itu yang ini. Tidak ada sebut ya. Kita akan Bedak. itu ya apa yang Kalian. kita harus Saya nih Mbak abis balik sekolah. Pap. Ya segitu dulu dari aku. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. selesai.